Chapitre 1. La polaire. Écrire un livre, je ne sais pas faire, mais je sais raconter une histoire, et celle-ci est la plus belle de toutes les histoires qu'il m'ait été donné de vivre. Je n'avais que 14 ans lorsque se produisit un phénomène inexplicable. Encore aujourd'hui, ma gorge se serre lorsque j'évoque ce voyage, dont rien ne présageait l'incroyable départ. Le premier jour où je ressentis ce que nous appelons communément l'amour, je restais pensif dans ma chambre à essayer de comprendre pourquoi cela m'arrivait. Mon esprit et mon corps paraissaient troublés au point de refuser de manger, de dormir et même de rejoindre mon entraînement que je ne ratais jamais. J'avais senti l'alchimie, le parfum de la peau, le désir de l'odeur de la chevelure. Ces effluves capturés dans une vieille polaire à fermeture éclair semblaient m'aimanter et des images troublantes transperçaient mon cerveau. Je voyais son visage penché et sa crinière rousse tomber sur ses genoux. J'en étais ivre, malade et tordu de douleur dans les côtes. Le désir de l'adolescence s'apprêtait à réveiller ce dragon endormi en lui jetant des cailloux sur les paupières. Je me levai de mon lit et attrapai le vêtement ardent. Je me déshabillai et m'enroula dedans pour que l'odeur me pénètre. Je dois dire qu'aucune liqueur que j'ai pu goûter jusqu'ici n'est plus enivrante et délirante que ces premières esquisses d'amour. J'avais faussement oublié de rapporter la polaire après un après-midi entre amis. Elle était restée là, sur le dos d'une chaise en bois, peut-être oubliée par hasard, peut-être pas, sans doute qu'elle avait compris depuis longtemps la passion qui naissait en moi. Alors que je n'étais qu'un gamin, elle était une femme pleine de ce mélange devant un jeune homme subjugué, trop grand et trop fort pour son âge. Tout était allé trop vite, et le dragon soufflait déjà des cercles de fumée par les naseaux sans que je ne puisse le rendormir. À présent, rien n'était clair. Un tourbillon d'électricité se mit à danser sous mon crâne, et étourdi dans la fourrure de cette femme sans visage, je sentis mon esprit quitter mon corps. Un immense changement venait de s'opérer en moi. Un bombardement de lumière me percuta violemment, mes mains lâchèrent la polaire sacrée et mes paupières s'entr'ouvrirent en grand. Le campement hindou m'apparut. Chapitre 2. Le marché. Plus tard, j'écrirai une chanson qui raconte ce village mystique. Mais pour l'heure, mes yeux contemplaient la poussière qui s'élevait du sol chaud et mes oreilles percevaient la douce mélodie d'un instrument inconnu. Les étoiles brillaient très fort, bien que la nuit vienne de tomber. De chaque côté du sentier de pierre, des toiles avaient été dressées sur des branches d'arbres sèches. La plupart semblaient être bleues ou pourpres et décorées de motifs célestes dorés. Des lucioles minuscules flottaient dans l'air et se différenciaient des braises des torches par leur lumière jaune-blanche. Un homme frêle, torse nu, avec un turban sur la tête, se déhancha pour m'éviter sans rien dire. Il avait le teint foncé, une moustache noire et un point rouge sur le front. Il portait le sari blanc du sud de l'Inde et avançait les pieds nus au milieu des lampes tamisées. Je fis un pas en avant et me rendis compte de la chaleur de l'air sur ma peau. Mes vêtements étaient les mêmes que ceux de l'homme, et mes pieds goûtaient le tiède roulement de grains de poussière. À ma droite, assis autour d'un feu d'encens, se tenaient 3 hommes qui prenaient le thé, leurs genoux pliés, assis sur un tapis de grosse laine. Plus loin devant, le sentier grimpait vers une falaise dont tout le contrebas était recouvert de tentes et de toiles qui semblaient avoir été installées depuis plusieurs semaines. Les nomades s'étaient arrêtés, car la nature suscitait l'inspiration et la contemplation. La vie du camp dessinait à présent de petits chemins entre les tentes, et le linge séchait sur les cordes. Les marchands laissaient pénétrer les voyageurs pour la nuit, à condition de partager le thé et de raconter ce qu'ils savaient du monde. Le soir venu, les chants passaient de bouche en bouche, et les accents déformaient les mots jusqu'à les rendre contagieux. Le jour, chacun vaquait à ses occupations. On chargeait le tissu et les toiles enroulées sur le dos pour grimper le sentier et vendre les richesses sur le plateau de la falaise, là où la route passait. Elle arrivait du désert et conduisait à la ville. Ainsi, ce petit poste avancé était le dernier lieu où faire des affaires avant de rejoindre le tumulte citadin. Mais le soir tout ceci s'apaisait. Les hommes et les bêtes se posaient, se reposaient dans la fraîcheur du canyon. Un large cours d'eau,
à peine plus profond qu'une cheville, serpentait le long de la roche, et le chant de sa course s'accordait aux notes exotiques de l'instrument envoûtant. Je marchais en direction de la falaise quand un homme allongé sous sa toile me demanda si la journée avait été bonne. J'en étais certain, pourtant je ne me rappelais pas vraiment. Je répondais par un sourire, et l'homme se rallongea en tirant sur une sorte de grande pipe de bois décorée. Il paraissait pauvre comme un mendiant, mais son attitude me laissait penser qu'il était le Maharaja des lieux, dans un palais dont les murs de tissu dansaient au gré du vent. La musique me guidait, j'avançais et mes pieds touchèrent le bord de l'eau calme. Le son m'apaisait, et sa voix me parut évidente. Elle ne pouvait être entendue qu'ici. « Tu es venu ?»« Oui, je ne sais plus comment, mais j'y suis arrivé. Tu es plus jeune. Toi aussi ? Ou bien tu parais plus reposé. On dort bien ici. » Elle me parlait calmement comme elle le faisait souvent avec les enfants. Elle était d'une beauté astrale alors que son parfum embaumait la terre. « Tu m'as beaucoup manqué. Je sais que tu seras le point central de mon univers. Ça me paraît si grand et je suis si petit. Ne prends pas peur de ce qui viendra. Nous sommes beaucoup l'un pour l'autre, mais nous ne sommes rien d'autre. Laisse arriver la vie. Ne te bats pas pour moi, car je fais partie de toi. Tu n'as pas à me conquérir. Je serai là quand il sera temps que j'y sois. C'est toi que je vais aimer. Je le sens. C'est toi mon cadeau dans cette vie. Tu aimeras beaucoup. Tu auras mal aussi. Tout comme moi. Nous n'appartenons à personne d'autre que nous-mêmes. Cela en vaudra la peine, je crois. Pour moi, cela en a valu la peine. S'il te plaît, dis-moi pourquoi je suis ici. Elle s'approcha de moi, les ondes de l'eau vinrent me caresser les pieds. Elle me prit la main et son regard déposa sur mes épaules une couverture d'éternité. Pour t'aider quand je ne serai plus, pour te rappeler que nous ne sommes rien de plus. Est-ce que je rêve ? Non, tu ressens, tu t'expliques à toi-même. Tu te souviens et tu imagines. J'ai toujours aimé imaginer. Un ami m'a appris, il m'a montré comment faire, depuis je me sens mieux. Tu ne proviens pas vraiment de mon imagination, tu n'es pas une vision. Je crois que tu es réel. Je comprends maintenant, c'est le temps qui s'est plié pour permettre cette rencontre. N'y pense plus, tout comprendre ne doit pas être un but. Nous n'avons pas besoin d'un point à atteindre à tout prix. Nous sommes et cela suffit à être. Elle relâcha ma main et un courant électrique fulgurant traversa mon épine dorsale. La douceur m'envahit et sa chaleur vint se blottir sous mes omoplates. Elle ne devait plus me quitter. Au revoir mon amour, je te reverrai ? Bientôt oui, sois toi-même et tu me trouveras toujours. Je pris de l'eau dans mes mains et la bus. Son goût de terre minérale me délecta. Le souffle chaud du vent vint tapisser mes poumons. L'instrument s'arrêta de jouer. Une luciole virevoltante frôla le fil de l'eau, puis s'éteignit. Le vent tomba. Les toiles se figèrent. Les étoiles disparurent, puis la lune se coucha. Je m'appuyais sur l'écorce du baobab en laissant tomber ma tête lourde de sommeil. Chapitre 3. Le chanteur à la girafe. Le soleil se soulevait à l'horizon. Je n'avais pas vraiment dormi, j'avais revu dans mon esprit ses yeux bleus comme si le ciel avait épousé l'eau. Je cherchais aussi une raison à ma nouvelle situation. J'étais un adolescent allongé contre un arbre, à demi nu dans la savane à la saison des pluies. Le vert jaillissait partout de la terre. Le temps était beau et sec, et l'air avait le parfum de l'herbe du matin. Je me sentais homme, pourtant j'étais encore fluette et souple. Mes cheveux blonds en bataille ne se rangeaient jamais, et cette tignasse brillante attirait parfois les insectes. Je portais un sarouel blanc qui contrastait avec le cuivre de ma peau et le rouge vif d'un sac de cuir bouilli en bandoulière. Un bandeau de tissu effiloché servait de sangle. J'aurais dû être effrayé par ce réveil dans un paysage inconnu qui respirait la nature sauvage du bout du monde. Pourtant, il me semblait que tout ceci était logique. Je me sentais reposé et calme, et même le bruit des pas lourds qui approchaient ne m'inspira aucune crainte. L'immense girafe se stoppa juste au-dessus de ma tête. Ses sabots sentaient fort les graines de la terre
et son pelage était ras et soigné comme celui d'une chèvre blanche. Chacune des taches brunes qui parsemaient son corps, tel un puzzle géant, faisait la taille d'un cerf-volant. Sa tête se balançait dans un mouvement de roseau dans le vent. Je me levai et posai ma main sous son ventre. Il me fallut me mettre sur la pointe des pieds pour frôler l'animal. Sa chaleur et son souffle me surprirent. Je suivais du regard les veines qui couraient sur ses immenses pattes. Elles avaient la circonférence de mes doigts et semblaient affronter une pression inimaginable pour parvenir à irriguer toute cette splendeur verticale. Soudain, une petite voix lança une note pure et aiguë qui fit frémir la girafe. En cherchant d'où provenait le chant, je m'éloignai de quelques pas du baobab et découvris qu'un enfant se balançait sous la tête de l'immense quadrupède. Il était assis dans une petite nacelle de liane, accrochée aux cornes de l'animal. « Ce chant est très doux. Il m'a donné un frisson. Où l'as-tu appris, lui demandai-je. Ce n'est pas un chant. C'est un salut pour dire bonjour à l'arbre qui nous permet de mâchouiller ses feuilles fraîches. Veux-tu en goûter une ? Avec plaisir, je suis curieux. » L'enfant étira son bras en se tenant à la liane et cueillit une feuille qu'il laissa tomber au sol. Il me fit signe de la porter à la bouche avec un regard gourmand. Je m'exécutai et recrachai aussitôt la plante. « Pouah ! Ça me colle le palais et cela me gratte. »« Ha ha !» ricana-t-il. « Tu n'es pas d'ici, toi. Et pas assez animal, sans doute. » Il prit 2 feuilles qui pendaient de la gueule de la girafe et me montra avec délectation à quel point elles lui paraissaient délicieuses. « Pourquoi es-tu là-haut ? » ?»« Je vis ici. Je chante pour que toutes les plantes accueillent et offrent leur nectar aux animaux sans les blesser. Tu vois ce baobab ? Il est énorme. Ses racines sont des pieuvres et son écorce est très dure. Il pourrait facilement blesser mon ami par colère. Alors je chante, le plus haut possible, pour avertir les plantes que le monde animal est calme et qu'il vient en paix. Je leur dis qu'elles doivent se laisser faire et que les animaux et les insectes prendront soin d'eux en échange. Je n'avais jamais entendu parler d'un tel métier. Les humains n'entendent plus mon salut, reprit-il. Ils ne me voient plus d'ailleurs. Tant pis pour eux, les plantes ne leur offrent plus leurs bienfaits. Leurs maux deviennent incurables. Ils ont choisi de nous ignorer tous. Dans ma ville, nous plantons beaucoup d'arbres, tu sais. Merci, mais le peuple racine préfère de loin s'installer de lui-même. Il aime autant la liberté que vous. Votre ordre, vos rangées, vos champs. Non, non, soyons sérieux. Aucune plante ne rêve de cela. L'enfant me parlait comme si les herbes du monde lui chuchotaient des messages. Sa peau noire brillait sous le soleil, et sa langue rose claquait de temps à autre de longues notes qui s'envolaient. « Je trouve que tu as l'air perdu. Et ton cuir ne supportera pas longtemps l'ardeur des rayons du soleil. Je vais te donner un crin de girafe. En le jetant dans l'air, il t'indiquera la route à suivre pour rejoindre l'océan. Enfin, si tel est ton chemin, car vois-tu, le monde animal ne souhaite pas fréquenter l'homme. J'essaye d'avancer sans but, et cela est assez déstabilisant pour moi, mais j'écoute les conseils d'une personne de confiance. Si tu m'indiques la mer, j'irai donc la voir. La saluer, tu veux dire ? Je te conseille d'être respectueux. Marche, humain, va goûter le sel. Tu renoueras peut-être avec tes origines. » Il arracha une touffe de poils de la crinière noire en tirant avec ses dents, puis laissa retomber la touffe au sol. Je la mis dans mon sac, excepté 2 brins que je lançai en l'air. Ils se mirent à danser à mi-hauteur et me guidèrent vers l'ouest, dans le sens de la marche du soleil. En partant, je me retournai pour faire un signe à la girafe, qui me répondit d'un frissement d'oreille. Cela me fit sourire, car je ne savais pas interpréter ces messages. Je conservai 2 jours durant l'odeur de l'animal dans les narines, avant que le sable et la sueur ne les fît disparaître. Je traversai un désert de dunes qui semblait danser comme des vagues. Le premier soir, je vis une lumière dans le sable qui m'attira à elle. Une tente était dressée, remplie de lourds tapis et de couvertures en laine. Je m'y abritai pour passer la nuit. Nul ne vint que la caresse du vent. Au 3e jour, du haut d'une dune, j'aperçus l'oasis en direction du nord. J'y fis un détour pour m'abreuver, bien que je ne ressentis pas tellement la soif. C'était la texture de l'eau qui me manquait, son mouvement entre les doigts, son chatouillis sur la nuque. Il me fallait me baigner dans ce miroir bleu, l'envie était trop forte. Chapitre 4. L'oasis. En descendant de la dune, 2 femmes vinrent à ma rencontre. Elles étaient vêtues de longs draps noirs et bleus qui paraissaient avoir affronté le temps. Par un jeu de foulards noués, une ouverture au niveau du visage laissait entrevoir un regard profond et dur. « Que viens-tu faire ici ?
Je veux me rafraîchir. Est-ce possible? Cette eau ne t'appartient pas. Va-t'en, jeune homme. Sans dire mot, je tournai les talons. Le ton de la voix féminine ne m'avait pas laissé le temps de douter, et ses silhouettes m'impressionnaient. Attends, puisque tu sembles respectueux, ma sœur et moi te permettons de descendre plus bas. Mon manque de caractère était perçu comme une attitude humble et respectueuse. L'une des femmes ajouta. Méfie-toi tout de même. Les djinns viennent s'y baigner souvent, et ils peuvent prendre l'apparence de gens inoffensifs. Je vous promets de ne pas en être un. Elles éclatèrent de rire, et sur un ton moqueur précisèrent. Nous en sommes persuadés, petit. Profite de cette fin de journée. Légèrement vexé de paraître un peu naïf, je me laissai dévaler la pente de sable avant de pénétrer dans une belle palmeraie. Les dattes pesaient sur les branches des arbres filandreux, et le sable devenait plus sombre au bord de l'eau calme. Quelques jarres de terre cuite étaient disposées çà et là, et des branches découpées indiquaient qu'un petit groupe de personnes avait récemment bivouaqué ici. Un lézard doré faisait face à la mare. Il dormait d'un œil, guettant le moment où l'une de ses grosses libellules s'approcherait trop près de son reposoir. La dune projetait son ombre et offrait à présent un toit de fraîcheur à toute l'oasis. Je contemplais le lieu doté d'une étrange beauté. Le calme de cet écrin m'inspirait une certaine prudence. Soudain, l'une des deux femmes m'attrapa l'épaule. Le sable avait sans doute atténué le bruit de ses pas, et je ne l'avais pas entendue approcher. Elle glissa sa main dans mes cheveux et me gratta l'arrière-cuir de la tête. « Cette coque-là aurait bien besoin d'être rafraîchie. Plonge-la sous l'eau, petit. » Il y avait dans son geste un mélange d'amicalité et de sournoiserie qui me fit me dégager. Je n'aime pas que l'on me touche ainsi, et je préfère y aller de moi-même. D'ailleurs, l'envie a disparu. Je trouve cette eau trop calme, et le silence est pesant ici. Même les insectes refusent de chanter. Pourquoi êtes-vous seuls ici? Pas seuls. Des caravaniers passent souvent, et quelques chameliers osent parfois faire boire leurs bêtes. Je ne vois aucune trace de chevaux, et les fruits sur les arbres sont mûrs et intacts. Comment cela se fait-il que personne ne les cueille? Tu es trop malin pour avoir grandi dans la ville. D'où viens-tu, petit? Ton essence ne révèle rien. Serais-tu un voleur de tombes? Ou pire, un mort? Rien de tout cela. Je suis un voyageur sans chemin. On m'a indiqué la mer, alors je suis le soleil, et sa course se passait par ici. Je vais te donner une autre route à suivre. Puisque la moitié de moi-même est partie disperser les dunes, je vais te confier un secret que tu ne partageras qu'avec moi. Cela m'enlèvera un peu de la solitude de ce désert. Et puis, qui sait, peut-être deviendras-tu mon ami? J'ai des amis étranges déjà. Je sais comment leur parler. Je peux être cela pour toi. D'accord, mon jeune ami. Voici donc un conseil qui trahit mon secret. Prends quelques dattes pour la route et sème les noyaux. Ce faisant, il se pourrait que germent d'autres oasis moins lugubres que celle-ci. Vois-tu, sous l'eau se trouve un troupeau entier de chameaux noyés dans les sables humides, avec hommes et chiens. Leur chair décomposée empoisonne cet écrin, et je ne conserve aucun ami de mes rencontres. Ils hurlent et se morfondent sans cesse, leur compagnie me ternit la vie, et aucun ne prend soin de me demander mes humeurs. Tu m'effraies, tu n'es pas ce que tu sembles être. Comment te faire confiance? Tu ne dois pas. Je cache ma nature car je la trouve hideuse. À force de me haïr, j'en ai fait une existence de haine et de rancœur. Mais le pire reste que le mal que je fais aux autres m'éloigne sans cesse de la guérison. Il s'insinue encore un peu plus en moi. Je ne peux me contraindre qu'en étant la moitié de moi-même. Je devrais me détruire, ou bien la détruire. Mais pour cela j'ai besoin d'un ami qui prenne un peu de mon malheur pour soulager ma souffrance. Un ami qui me donne le courage et la force de l'empêcher. Seras-tu celui-là? M'aideras-tu à la capturer? Nous pourrions l'attendre cachée, et à nous deux la contraindre. Ses yeux noirs brillaient comme du pétrole. Je percevais la détresse de cette chose autant que sa dangerosité. J'aimerais bien, mais je ne veux pas faire de mal. Cela me fait peur. Ce n'est pas mon combat. Et je ne sais pas vaincre ainsi. On ne me l'a pas appris. Et je trouve que c'est une bonne chose. Je peux cependant te parler en ami. Franchement, te dire ce que cela m'inspire. Tu devrais te parler à toi-même. Montre-toi ces choses horribles que tu as faites, et tente de les réparer avec ton autre. À vous deux, vous pourriez vous surprendre. Le mal est fait, il se retourne sur toi.
Toute souffrance faite à l'autre est une souffrance que l'on s'inflige. Faire le bien ne vous guérira pas, mais il est parfois bon d'étaler au grand jour ses erreurs. En parler, c'est se l'avouer à soi-même. Cela fait du bien. Tu as l'air d'avoir besoin de vous faire du bien. La femme glissa lentement sur ses genoux. Elle pleurait comme le font les personnes âgées qui regrettent les violences de leur vie. Des pleurs de colère dont les larmes n'abreuvent aucune plante. Mes actes ont été trop sombres pour les réparer. On ne peut rien faire. Alors peut-être que l'autre t'a écarté exprès du monde, et que, de vous deux, c'est toi qui devrais changer, et accepter la solitude. Je connais des gens qui se renferment sur eux pour protéger les autres de leurs attitudes. Elle sanglota longtemps, son voile trempé goûtait, et elle ne releva plus la tête. En remontant sur la dune, je pris une date pour le chemin que je plongeais dans mon sac. Je vis la seconde femme descendre comme une ombre la pente de sable. Une petite rivière d'or se dessinait dans son sillon. Elle prit son amie dans ses bras et pleura avec elle pour que la peine soit partagée. Les deux corps devinrent 1000, puis millions de grains minuscules qui se mélangèrent au sable, et toute l'oasis s'assécha soudain. Il ne resta là qu'une longue nappe grisâtre et craquelée, cachée du regard des hommes par de hautes dunes protectrices. Chapitre 5. L'épave.